Magluhod po. Pamibi sa hubiliyo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa imong aking si Jesu Kristo, sa muyang tugang, asin ang kalayonin pagkamuot, na pinapalaad kan banal na Espiritu sa samuyang puso, magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom, sa kahadayaan mong madatong. An sa imong grasya, magbago sa mo, na kami day mapagal, sa pagpatalubo kan mga pisog kan marahay na bareta. Ining mga pisog, magbago sa kaladman kan katauhan, asin kan bilog na linalang sa puso, sa paghalat, sa bagong langit, asin bagong daga, napakatapos daogon an karatan. An sa imong kamarawayan, magliliwanag, sagkod paman. An biyaya kan hubiliyo, magpukaw liwat sa samo mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit. An siring na biyaya, magpalakop sa bilog na kinaban, kan kaugmaan asin katuninungan, kan samong paratubos. Sa saimo samuyang Diyos, banal sagkod paman, an kamurawayan asin kaumawan, sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Tindog na po. Mamibi kita. Kagurangnan, uli kay ning mga banal na atang na samong inako, lubos sasamuan sa imong grasya, na nagutob kan linalauman ni Simeon, tanganing siring na siya dai nakahiling kan kagadanan bago siya pinagkanigong mag-ako kay Kristo. Kami man na naglalakaw sa pagsabat sa kagurangnan, makamtanan buhay na daing kasagkuran, uli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Magula po kita sa nagkapirang mga pagirumdom. Inot po ngunyan, inot na Domingo, igwa po kitang Misa Pro Seminaryo Collection bilang tabang niya to sa seminaryo asin sa formasyon kan kapadian. Liwat pinapagirumdom niya to na ongoing ang recruitment para sa mga sakristan kan sa tong parokya. Padagos po ang training na ginigibo, asin ang qualification po iyo na siyempre Katoliko, ikaduwa nag-first communion na. Magpalista na lang po sa worship committee o sa grupo kang Knights of the Altar. Kang nakaaging simana po, ang mga grade 3 pupils, kang Nabwa Central Pilot School, asin gabos ng mga elementary schools, digdi sa Nabwa, sakop kan sa tong parokya, nagkaigwa kang first communion. Ikatulo po, bukas na po ang pagpalista para sa Easter Angel 2025. Naiiba po dahil nasa Jubilee year. Padagos ko pong iniingganyar ang mga magurang na ibalian sa indong aki sa prestiyosong search digdi sa satuyang parokya. Actually po igwa ng 8, pwede pa bukas pa po para sa padagos na na pag-recruit niya mo, asin available na po ang mga sobre sa satuyang opisina. Ang proceeds po kayan padagos na pagpaayos kan sa tuyang simbahan. Aram nindo po dyan, may mga nagtutukal ng mga tiles, and then hopefully po mabaago ta ining altar, ma-enhance pati ang ambo, and then including the sacristy. Iyo po, yan ang satuyang kamautan. Kaya tabangan ta po kung gusto ta pong maging magayon, presentable, ang satuyang
simbahan, day po kamo magduwa-duwa na maghiras kan rekursos na yaon sa Indo. Iyo po, day po magtipid para sa mga bagay para sa kagurangnan. Ikadua, maabot na po ang kapistahan ni Nuestra Señora de Lourdes. Puon po ngunyan ang nobinaryo hanggang sa Pitsa 10, Pitsa 11, iyo ang selebrasyon. Ano po ang nagigirumduman niya to pagkaaldawang kan Nuestra Señora de Lourdes? Iyo po ang mga may helang. Kaya dahil po pagbabayaan ang sayandong mga kapamilya ng mga gurang na, mga naghelang, dahil maulyuhan, dahil laman makaako kang komunyon, ngunyan na jubilee year, tabi man, idaras yun na digdi sa Pitsa 11. Itong mga taga-poblasyon, matiripon kita digdi, care of kang Our Lady of Lords Association, tipunon ta itong mga gurang digdi sa simbahan. And then, kung dahil makakadigdi, maduman kami sa mga barangay, mga sarong mga barangay, mag-coordinate lang po sa simbahan. So itong mga BPC, tanganing maduman kami, igwang mga nakatiripon duman na mga mayhelang, mga gurang, asing kung dae ma-designar kitang aldaw, tanganing mabisita sinda sa harong. Iyo po. So itong kaya paman na idara sa kapilya, idara po sa kapilya, makipag-coordinate lang po for facility. Kung kadakol, dipisil man po sa samuyang parte, tulo lang po kami, pero iyan ang samuyang paglaon na maulyuhan, mapakumpisal, sinda. Pag-organize po, mas madali po. And then, may mga ongoing pong catechesis para sa mga converts. Ito ba pong gusto na magbalyo sa tuyang simbahan? Halimbawa, hali sa ibang sekta, gustong mag-ayon sa satong parokya, igwa kitang pinag-aandam na mga siring na mga tao, mga converts. Very welcoming po kita sa mga siring man itong mga nagpaburunyag na Katoliko sa ibang sekta, bot magbalik, pwede man po sindang magbalik. Welcome man po giraray sinda sa simbahan. Alagad may reorientation po na kinakaipuhan na sa indang gibuhon. And then po, ngunyan aldaw, ang bilog na Pilipinas nagroromdoman kang anti-trafficking against women and children. So iyan po ang aldaw na ini pinagdedikar para sa anti-trafficking against women and children. So iyan po si dahilan kan samuya man na pagtiripon 2 weeks ago manungod sa safeguarding. Kay puhang kami po na may certificate, tangani na po safe ang community, safe ang gabos. Kaya day pong padi ang pwedeng magkaigwaning ministry unless igwa siya kaining safeguarding certificate. Aware siya, nakaipuhan maging aware na ang mga aki, ang mga kababaihan, perming at all times safe. So mga signs of hope, iyan pong sinasabi ta, mga signs of hope sa satuyang community. And then sa Pitsa 7 kang Pebrero, kapistahan po kang ni San Pedro Bautista. So iyan po ang patron kan Archdiocese. Sa tuya man pong magkakaigwaman po kan mga ongoing formation program para sa mga laiko. So iyan po. And then pinag-mentionar naman po kasubag-o na sa masunod na Domingo, igwa pong pagtiripon ang mga laiko duman sa Naga, kaya ma-readjust po ang PPC meeting, ma-designate lang pong ibang aldaw. Ngunyan,
Si mga nagbe-birthday po, matindog po digdi sa left side. Iyo po, may birthday po ngunyan, digdi po sa left side para sa bendisyon. Si mga may darang kandila, digdi po sa right side. Bibindisyonan, so dahil nag-iba duman sa prosesyon, digdi ka mo magpa-bless. Garugabos, mapa-bless. Si mga, so digdi sa right side, sige po. Si mga birthday mo na, digdi sa left side. Garugabos ay. Sige na, gabos na lang muna. Si mga birthdays after the final blessing na lang. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamos, exulis filii Evi, ad te suspiramos, gementes et flentes, in ac lacrimarum valle. Ea ergo advocata nostra, ilus tuus, misericordes oculus, ad nos converte. et Iesu, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis, Tindog po kita. Virgo Maria. Matindog po. Ora pro nobis Santa Dei Genitrix, ut dignificiamur promissionibus Christe. Mus, omnipotens sempiterne Deus, gloriosi Virginis Matres Marico petit animam, Via te habitaculum vivificeretur, Spiritus Sancto perante preparasti, aut cuius commemoratione leitamur, eius intercessione abstantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Amen. Si mga idarapong tinapay, kabali po sa pagbindisyon. O Diyos, barabod asing ginigikanang kang gabos na liwanag, nangunya nagpahiling sa palada na si Simeon, kan liwanag sa pagpahayag sa mga nasyon, mapakumbaba kaming nagngangayo-ngayo, magkanigong pabanalakan sa imong bendisyon, ining mga kandila asin tinapay, mantang nag-ako kakan mga panugakan sa imong banwaan, na nag-uuyon sa pag-umaw kan ngaran mong madara sa inda, sagkod na magkanigong makaabot sa ilaw, na day napapalsok, sa paagi kandala ni mga kabagsikan. Hinihinagad mi, huli kay Kristo, na sa mong kagurangnan. Amen. Itao ko po muna ang final blessing. Pag nablindisyon na, pwede na kamong mag-uli. Iyo po. Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan kamo kan Diyos sa makakamhan. Anama, sinanaki, sin Espiritu Santo. Amen. Amen.
sa motor.